Ni tarik lake 6 January 2025 elitum dak Westcar biang long along rilong photo final photo electoral roll pini publish poneklo lagi CI aron atang pan sinelitum claim poneklo basi kadu kavi rongkhang LSC long bang nilitum 1,30,771 electors do lapenke amri long bang 98,729 electors do lasi kadu kavi pangruming petlo pute Westcar biang long angkang long 2,29,500 electors nang dotang lo lasi non lason taxi PS के बाद ponta ilitum kon lo kadu ka VPN Westcar biang long angkang long 337 PS dolo lake rongkhang long 180 PS amri long 157 PS dolo ilitum kadu ka VPN ilitum pineng la SSR 2025 long form ka receive long bangke 2879 lake rongkhang long penilitum form receive pon lo lapen ke amriel long nilitum 2205 forms an nilitum receive pon lo lasi kadu ka vetum public tum phantan nili choning riglo lake jongsi kadu ka vetum hitame non komani tum bang dak amen klang onde dat tahailang lasi kicheng pon thui bang aku continuous updation in do thoi pinam dik pen nang litum amen chipidun ji puhitame amen chipidun iklo melo lapen ke amen komani manasi chipachok chipen pachok der ji phan polete lag pina dik pen claim thui ta chok next publication hot bang ke ako hola kadu ka vetum ta amen chok lim pen bang po lapen ke amen ka vetum ta amen do ikpo se lapon se apor ke la morning ananda dolo lage continuous updation ahut pencil la tum ECI tum peneli tum phan hola portal ba bhai sitame pa fridge lap titi hade estame pinam dik penan ke ako claim thu email la simani mana jong samen wang vedat pohitame amen chi thapun email la so list la so voter list hu chilang naming ji polote BLO long anta nel tum pathai pali eklap lo BLO long le humri da mik ta chok